Ymunwch â thaith y dylwyth teg wrth i ni ddeffro ferch o'i thrwmgwsg. O'r diwedd, dyma gyfle i'r ddwy teithio a profi diwylliannau amrywiol wedi'r cyfnod hir o Clo Mawr. Dylen nhw'n eu chanturiaethau o amgylch sawl gwlad. Fe awn i dde America a phrofi'r salsa, cyn symud ymlaen i Iwerddon i fwynhau y dawns llinell. Gwybion heibio i Ganada a thestio dawns acro, a theithio i Ffrainc a gwylio'r can-can. Yn olaf, cyfle i ddathlu dawnsio gwerin yma yng Nghymru. Clir dawns wrth i ddawnswyr o bob gwlad gyd dawnsio cyn ffarwelio ar ferch ar dylwyth teg.